Hello, sopi u le naote ho, kalaijon cheng ho nabonchauvin janpha kahin bol uvin, tu janpha na hi hoilai hunting hin che kit u ham tile, Kailou ho buh mun na, changkong mun, phatecha tin ana khu uva, ningkum masa chana chu ana bol uva, tin, tinga le abuh u hi changkong hi apha thei jin, kum ni sung hi ipi dinga ana bol thei lou ham tin jong ana khu uva, khu chai lou, ahilou le chipeh ho jong kikoi den. Changkong hi phatna phanom hi, hilai muna hi amahon ana bol thei lou tan. Hilai muna chu ipi jeh a bol thei lou ham ti chu nasatah in amahon jong kei ghost hunter ti chu eina het jeh uvin, eihin kou uvin, asei uvin, hiche lai mun hi nang jal a ahung kibol doh thei kit na, nei nodoh peh thei uva ahile, Christian tahsan na jong kipa um in tin, tin le keiho jong kipa man lom tah jong, na chung uva kisem peh in tin, aban le hiche lai, changkong mun hung kalu thei kit diu, kabol thei kit diu va um ngei ngei ahile dinmun hi nanghon jong, Christian tahsan hi keiho dinga jong hing jing Pathen aume ti chu amahon jong hetchehna kanei nau hin tin ti chu asei jeh a, tu janpha na hi keima kalsong ding kahi in, kaga che ding ahin guys. Pana kona cheichen video ve ding kahin ti me. Tin le kasei nom pen chu in mun gamla jan thip noiya kiche ahin. Ikam atam, iga atamsah dom le ilunggel hi kichatna pa hi, mihing hi lunggel nei ihi jeh in, kichatna khat aum jeh in, Pathen tahsan det ni kiti jongle jan dil noiya pot kihi in. Hijeh chun neina hethem un lang, kihethem to ute, nanghon jong comment section a nadei dei nanop nop thu mo sei un lang. Sanga chun kihethem to jo tin, kidom to jo tin, kisupport to jing ute ti chu kahin tep nau hin tin. Tun video chu ana pan ngal u hitin. Ana ve pan tau tile. Hilai mun hi changkong mun chu ana hitai. Nanghon ga ve leu chun changkong hi na it mai thei u. Ham jong na khul tan. Kum ni bou bol doh tai. Oh. Kum ni bol doh lou changkong ahi bou ve. Chu hampi hi. Titah chun ana ha khul val pon. Manchep hong jong ave jeng ute. Buh mun chu iche diu hin tin. Hiche Kailou hon buh gim nei buh a hi. Tha a bol doh kit ding ati uva buh mun a hi chipeh put uva che uva ahile. Buh kilo ahilou va le buh nasatah a hung kisep buh. Thil git nei, hiche lhagao lang, mu thei lou thilha, mit a mu thei lou thilha ho lanna. Ana dinmun a, ana um jeh uvin amahon bol thei tapouvin hijeh a chu. Aum um lou hetchet nomna a keima hung che kahi in tinga inodoh thei uva ahile. Eiho, Pathen tahsan chate na. Ihi jeh uvin. Amaho sanga thunei le vaihom chu ihiuve ti chu photchetna a kache hin tin. Na ve mai ute. Buh challenge jong kahin bol ding ahi o. Ajemtia tu chunga hi iche nauva kilahna ahung umlou va le next a kahin che kit ding ahin. Nanghon request nin bol a viewers ho family hon. Hinge Zogam Sihtui, nangman avel in gache kit in lang hitabang thil um ho hi hetchet nom um e. Kilahna nei thei kit nom em nati jongle iche kit thei u ahi, pui pui. Hilai changkong mun chu apam thu in a, guys. Changkong sung hi hoi phai pha o, nasatah in ana khang ngam tai. Hilai Kailipa changkong kum ni lang na boldoh thei talou, mu thei lou a, lhagao a, mit a mu thei lou a, langte na um jeh uva, nanghon na suboi jing jeh uva. Amahon achangkong nei u, ana bol thei lou u hi, hoitah in keima kom jing in jong ahin seijun. Tuni jan phat na keima hung kalsong kahi in, nangho mu thei lou a, lhagao a langte um un um lou u kiche chu hetnomna a hung kalsong kahi bouvin, ami vang keima imacha neilo thei lou diu ahi. Na um u kiche ahile, hikom lai kakhona mun, hiche thingphung ahin, git le gao khat nin sem thei, lim le mel hitam, ipi hitam, na umnau, na thilbol nau chu nin sem thei diu ham? Tuchan vang akilang pon. Hepi le buh, lou buh mun chu ana sei u ahin, nasatah a gimnei tah ana sei un, aphai lei achangkong mun jong chu vetsah angai jeh a, thil dinmun ho jouse detail a hin kibol hi kichehna dinga na. Tua hi lou buh mun langa chu kei jong hung kalsong kating. Na um u, na um lou kiche ahile, Zogam Sihtui Tangpa, keima Pathen chapa, na, ta chapa. Eimi Kuki Ghost Hunter chapa khat kahi in, kichat tijat Pathen hingjing tahsan kahi jin kanei pon, nangho maimai jeh a lungleng vai ding kahi pon. Hijeh chun kichatna kanei pon, na um uva ahile kilahna hin sem un lang, kalamlhah chena kamasang lah in jong kichehna khat. Lim le mel hitam, mel bangbang hitam, hilou ipi ham kilahna khat nasem thei leu sem uvo. Guys, lampi jong chu aum thei poi na, chua kiho tup mi hi. Chi ka kiang ga ve ang, chi lampi ho ta ka kipal ke ing ding a um hi. Nom behseh vang hi poi na, guys. Lampi ho chu hona ding dinmun a um thei lou ahi. Ka den. Haus, hi. Git dan dan chu na jao vem, guys? He? Na ja jing vem, guys? Guys, na ja jing vem git dan dan chu? Usat mihem kihoulim dan dan git kijai. Lai don lah. Hilai lah vang hile kilom e, mihem houlim git dan dan kijana chu lai lah. Kiden ana la guys, lai lah mun chu hile kilom e, mihem houlim git dan dan kija chu. Keiho Assam gamsung jeng a hitabang Hindu te hetna hatu uve na. Eiho Christian lah hin Pathen lungsetna jal in thil hi aumpon. Tuchan in Christian lah a thil kija hi kija behseh poi ti jeng ute, kija poi ti jeng ute na. Hindu lah a thil hi aha um e. Hichu amaho hin Pathen atahsan u, alim semthu ahou u ahivanga, akichat kit u, Kali puja, Kali Mai jong ahou u ahivang puja tengle Pathen in eineh diu ahi ti jeh a bomb ana halpoh jeh uva suhjamna dinga hiche lungdon umtah khat ahi. Ana sei bang uvin hiche kom lai changkong hi agimnei lheh jing e, tuni lha kachena jong thil vang tuchan in ana umpon. viewers hon namu lou diu ahin, tuchan a iche nauva thil nabol nau challenge jong kahin bol in, lhanga thingphung a chun jong. Ahin tuhin buh mun chu ana ha sei pen ahin, aneipa, in neipan, agam nei, achangkong neipan asei banga, hilai buh gim nei hi kum thum kum li ama hin hoitah running che ding tia buh jong nasatah a sem kasem got ahin, kahin pat le kum ni tobang kahin boldoh theilou ahitan, kapuna lheh jeng ati hin. Tin jong kakhui ti hin, ti hi buh hi mun hi che phot ute ipi le o. Hei. Hey guys. Chuchu buh hitale kilom e. Hita hele, buh chi, chu buh. Hei. Buh mun chu ilhung tauvin a, guys. Asei banga chu ipi hile, masapen in khatvei buh sung galut phot utin a. Che buh pam, che buh pam ahin, che buh pam lang mai lang ahin. Aboldoh lou nau kum ni, kum thum lang tobang chu ana che tan, che pohna lheh jeng u ahi. Veu te, buh sunga thil aman asei banga tin jong kakhui ti hin tah ha jou ham. He, nge hila. Buh tin jong ana khu ahi. Tin ana khu, ana khu chai theilou hitai. Man kum ni. He, nupan. Ami vang Jesu mina keima neitoh kha theilou diu hi o. Thil ijakai hin sem in lang git igao ijakai hin sem jong leu chun. Keima vang Jesu mina neitoh kha theilou diu hi. Chuchu thupeh masapen a kahin nei hi. Guys, hitobang kana toh kha pon, tuni chanin. Itobang thu adinmun jong kisei chai man lou a. Athil koi ho lou neipan asei banga. Ave jeng ati che pot ho jong akoi ahin. Changkong abol theilou, pohna um lheh buh jong hi thingpeh a nasa ahin. Tin jong ana khu hin khu chai thei tapoi, hiche git le gao ho jeh ahi. Hilai a vang thilha mi. Hey guys, chu ve ti, chu. Kithing den jing hi o. Nasa mong mong e. Hitobang behseh vang chun thil nabol uva hijongle mi vang keima neitong kha hih uvin o. Jesu mina kahin sei hin. Guys, nasa mong mong jing ana. Hei pi hile. Khovei check na kaga nei din o. Tua challenge jong kabol lou lai ging pai tan na. Hilai buh mun gimnei Kailipan asei banga kabuh. Lou buh phatah a kum li kum nga bolna dinga changkong phailei bolna dinga buh kasahna a. Tin jong kakhu, kakhu chai lou lai. Lou buh jong kasem chai soh lou lai a, hitobang git le gao. Ahilouleh thil husa git tobang thil nahin sem jing jeh uva, alou neiteng kabol theilou u ahi, ti chu asei jeh in, apuna lheh jeng uvin. Ibola mi leiset mihemte hitobanga kihinsona dinga Pathen in eipeh u ijakai a kabolnauva, neisuboi jing u ham, ipi jeh a nasuboi u ham. Na tuni lha a na um u hi a, le, na kiche u. Na jinei nau, thil nabol thei nau, tu chun ja thei ni vei tobang nahin sem un. Hin sem temu vo tu hin. Na kingapchat uva, ahat mong mong nahi uva le hin sem un. Keu lhahna nei diu hi. Na sem thei leu sem uvo. Tobang a um mong mong, ka um mong mong uve ti na kicheh uva le hin sem uvo. Thu ka tam sei lou ding tai. Chena veng ma buh mun hi. Buh nat um mong mong lei kha buh suh tai. Ka challenge hi. Buh nat um lheh na, guys. I mi i sa chu ni dih dih hen lang hil o, i chana kipuna be dam. Lim sem thu ho te kol le vai. te ahi vanga kipuhnat pi hi, amahon jong thil abol thei lou nau na. Hiche keiho gam a jao khat tabanga ka um jiu hi o. Gamgi chincha ka um khom jiu hi. Kaile te hi toh. Na thilbol thei nau, na janei nau kichen, nin vetsah kit tem uvo. Hey, guys, ve jeng uvo vot chu. Chu ka khut na vot chu. Mu cheh thei lou mai thei in chi vot chu ve jeng uvo. An na mo mo to. Ale, na um lou ngam u ham? Lhadam ni u ham? Ole, si te ni u ham? Ole, Nelhao te ni u ham? Hei. Hin nu. Guys, na jao vem? Tin hung kisep poi. Ipi hile, ka nai u te khat ve. Asung chu ka lut ni te na ipi hile. Che tin. Kise pu git tabang na jao vem? Hei, hin nu, hei, hei. Hei, bu kyo ni. Ana sa mong mong me na to chu. Chol mong mong tabang kana tu kha poi. Chan thil kana bol in, go center kana chi in. Ami vang Jesu mina hung kalsong kahin, keima imacha neilo thei lou diu hi. Na bol thei nau, na janei nau, hun vetsah kit tem uvo. Jesu mina imacha neilo thei lou diu ahi. Tin nahin suh pou, bu nahin lo, na lo thei le hun lo kit uvo. Kicheh tah a tu hin. Guys, umdan hi kasei tenga le kinuisena tabanga agel u jong hi maithei hintin. Isei lou tenga le hung kilangin, isei tenga le kilang pon, ipi thil ham kei jong kalungdong e. Hichana hunter ho chu min asei teng le asei sei angai uvin ati u jong umin tampi. Hivang kasei pet teng kilang poi. Kasei lou chomkhat jou tenga le kilahna khat tabang ahin nei ji. Lungdon um tijat jong ana um mong mong jing e na che. Hiche tabang vang hi koima kasopi ku kanao kalaijon khat hina jal a kahin sei hin thil na try da jeng un. Oh. Kidem to pou tin, kingailu to tin, kisupport to jing ute. Bu gimnei tah, hitabang bu. Koi cheng, koi kun va. Phai lei chang kong. He. Ami vang keima mani toh kha lou diu hi. Ba, guys, nasa mo, mo lai tuna chu. Ka deh chu chom hilou le jong chu. Ka kom lah chu thil ging a banga um e, kisep kha le ka lu jong chu, ka lu chang tah jong chu. Sep keh leu kilom jeng a umdan khat chu. Hei ha. Guys, khatvei ka len phei himhim ding, bu hi vel himhim u te ka tom behseh jeng e. Ve jeng uvo bu chu, bu bang lai lah chu jot lutna thei jong umpoi, ham khu lah ngen hi, chi lai lah ipi na mu diu ham. Kichen ten ve ti mu chi, lampi jong chi bu jong hi, khul in achup gam hitai. Lai chu ipi kimu ding ham guys, among a, tabang a thil gimnei hin bol a chu. Tahsa gam a jong, si le pha le hunter, sa le nga. Hello. Guys, na mu ve. Lai ton tah chu hi. Lai ton tah chu bang chu kisep ma bang bang. Imacha la kisena jong umpon, alim jong umpon, akit chu. Poh lah jeng e. Che chu chi ji jong umpoi, lai ham khul a bu jong khul tan. Che tin hi o. Lai tin chu. Ve jeng u te. Guys, kichol e, kile le. Hilai a, bu gimnei tah. Na thilbol theinau chu kicheh tah chu hetna kanei tan, ahin, alou neipan asei bang buh hi nasatah in lou kageh sungin jong akiloh e ti hin, akilona chu nabol thei uva thil akicheh a le tujan a kong kalson a neihin bolpeh leu kipa um inte, mipi viewers ho jousen kahet cheh theina diuvin aum uve, naum uve ti hetchetna dingin buh hi, hiche buh hi, lham buh hi, phailei buh hi, chen louna, chi gave jeng ute, chi peh ho kikoi ho hi, bang ding, buh bang ceiling dinga kikoi hi lom lom a. Leikha naneh chaisah gam u tai. Pam mong mong jing e. Leikha neh gam hitai. Hiche thilha te ji a. Phat sot tah ong phat kahin man theilou ding hitan. Keima jong inlang kalsong ding kahi tah jeh in. Nanghon jong. Hei. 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 Hei, guys, lai chu. Namu uvem? Hei. Guys, mihem ka, alou neipan asei banga na buh neipan, mihem kagit u sagit pasal, kagit tabang kilang ding. Ho li khan gap leng ho naneh chai gam ta khu ma. Hei. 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 Guys, del ute khat ve. Hoilai don pen ham? Hoilai don pen ham chu khat ve. Guys, lang chu buh sah lang ti ding jong la kimu kit pon. Chena ding jong mun um thei poi guys, ka ve jing uvo. Hei pi, hei. Ka tei, kiong. I kai lhu tabang ni tu chun. Lai chu ave jeng ute guys, iti ka phu no. Ima namu uvem, imacha um poi. Dai dep vang um e, dai dep pi chu khu. Khu. Hei, hei, hei. Ami vang Jesu mina keima ima neilo theilou diu. Oh. Nasa mong mong e, chia hi koi ba ipi. Iti ba amaho lim sem thu ho te. Iti ba um ngam uva lou bol ngam diu ham na. Eiho Pathen tahsan chate. I kichat uva i boina hahsatna le taona kimanga lou Bible kikoi a chu. Lou buh hen lang in hen mun hin dong le. Hale. Phat dong. Ina bol sot nom lheh vang uvin. Tuni lha a dingin China lam jong ana mai no tau. Hei. Ngai lai mong mong hi tu chun. Hei. Na ja thei uvem git chu? Kicheh ten ken vang ka ja, nangho na ja uvem? Na ja leu hin sei lang comment in. Git dinmun hilou le bu chu itobang gimnei hi jam ti chu comment section in sei un lang. Hale. Video chu chaina lam na nai tau tin. Hilai hi bu last a challenge kan bol ding. Viewers ho, challenge hi kibu hi, chi ji, chi bu gimnei chi lai bu a hi alou nei te. Jan gih uva hile gih thei talou u. Loi pot ho ahi a, mancha ijakai akoi uva, bu chung tin akhu uva, aban akhu kei talou u, leikhat na neh achai tai. Kum ni, kum thum lang boldoh louva ana koi u ahitai. Hichu chu ipi jeh a ana koi? Thu seichai man louva tin kivopoh git bang man mai. Challenge kabol lou lai o. Hei, hei. Ai, nui ma chu kithing. Chu, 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 chu. Hei. Nasa mong mong jeng e. Abu sung lang chu chele la imacha la kimu pon na. Mu ding namu uvem guys? Chi bu sung hi pona le ne va. Ni la challenge last na dingin bu a kona, lai a kona, bu pam a kona challenge hoitah kahin bol ding. Hilai bu gimnei Kaileten ana sah nau ajeh chu, ipi jeh a asah u ham tin jong lham thei lou u, atin jong athil sung, asunga koi sese jong ladoh thei lou a um jeh hi ipi jeh ham, nangho mitmun tah mel a mu thei lou a, nangho alangte jeh a, hitobanga thil dinmun ana tou a, ana um u ahin. Hijeh a chu keima jong hahsa tah a amahon jong eihin kou uva kahung ahin, tujan phat na git le gao tampi na um u kicheh tan. Ahin tuhin ajona pen a keima jong mun gamla tah kile ding kahin, kakile nung, kache nung jong kakholhah, kakeng kakholhah, kaki in lai pat na, hilai buh mun a pat na kakile na in mun chan gei a, tu le tun sot gei a imacha. Hey. Hiti guys. Guys, kithing den inge. Neilo thei lou diuvin tep da kanei ve. Abana na thilbol thei nau kicheh chu tuhin. Neihin vetsah thei lou, neihin vetsah leu kipa um inte. Abana hiche jouva kona keima kakinungle ding, nanghon jong. Hilai buh mun a hi, hitobang git le gao ho nasem lou diuvin jong Jesu min thu kahin pe. Ipi hile, tuhin ajona pen a dingin, viewers ho hen lang, alou neipa, Kailipa hin, ahin kivet ding ahin, eipauvin kasei, ahinla ama jong hin, eipau jong hetho nan them them. Hijeh a chu kahin sem hintin, na thilbol thei tah mel a mu thei lou. Lhagao a lengte, thilhate na thilbol thei nau chu. Neihin vetsah kit leu kipa um inte. Keima jong hilai buh mun kadalhah ding hitah jeh in. Ti dan ahi guys. Isei teng le ki-eng bol, akiham bol uva ha, ole alu kisulung ha, kisuneo nom lou, thilha uva neo nom lou ding mo hi. Kasei jeh a amahon thil abol diu hipon, amahon aum u chu kicheh chu ivetsah nom u joh chu himai intin na. Kahin bol sot nom jep in, ahinla la. Jan hung sot tan. Thil kicheh chu ihet phot uva ahile. Hitobang dinmun chu. Ahinla la kami kasa kasopi kalaijon hitobang gu center hi namo bol pou te o. Thil kichat um tah dinmun ahi ti chu neo tin, abol chengin jong, kisupport to tin sopi u le nao chengin ngailutna neina jal in thil ho jouse hi. Sandan themin, nasang utin, nakingailu to khomin. Koitobang Zogam Sihtui channel like, subscribe bol nailou na um kha jongle lungset in neina bolpeh uvo. Hin, hiche chana option neiya. Seiboi nom tete na um jing uva le vang, nangman hin bol in, na. Na hin bol in lang, gu center hin bol in lang, lha ijat nachepi em, hapta ijat nachepi jeh hiche chu hin kive nante, mipi chengin. Teng keiman hung ve nange, teng ipi thil nato em. Hia eimi gu center koima sot um thei poi. Hia kidop to ding, kitosot to, kitodop to hi tahsa lama dinga khantouna ahina bana kingailut vetsahna ahin. Hilai muna umte tua kadalhah ding hitan. Na thilbol theinau hiche buh hi naho thei u hitam. Alou neipan asei toh dungjuiyin buh hi nasatah in kihot ji ti hin. Nahin hot uve. Ahin akicheh mong tun ajona pen ding neihin hopeh thei leu kipa um inte, tengle keiman jong kadalhah ding hitan, thulhahna hin semin kating. Dalhah ding kanai ding tan, hijeh chun keima tuhin buh hi phat. Hey. Hey nu guys. Nasa mong mong na. Hey. Thil chu kichih mong mong te, go jong kihing kithing den jing a chu khu. Hey, pila tuhin kei. Nga che ping khat ve. Buh sung lang veng kating, buh sung langa kona i thil ipi um em, chi ve jeng ven. Namu uve. Tahsan louna, tabang lhahsamna thil khat i nei uva hela ti a chu. Chin ta, hey. Kichih mong mong jeng ana. kihot den ning. Aning lang u khat vei kave u te. Vang ning lang u. Chan chu ve ti mo guys. Imacha la mu ding la ti ding la um pon. Namu uvem, imacha mu ding um pon. Abu ong chu japan am. Hei. Ale. Guys, nasa mong mong ana. Hitabang a itiba mina mu theilou thilha te alanna a hi itiba koim. Hei. Kon lou abol a, koi lou a gi a, bu a gi ding ham na, lou kon abol ngam ding ham chu chu. Ahin nang le kei hile vang Pathen cha, Pathen tahsanna jal a kisun, Pathen sunna jal a chu isem uva, i um peh peh thei uvin, amaho hin mina mu theilou lhagao ho ahina ban uva, lim semtho ho ate ahi jeh uvin. Tujan phat na i ghost hunting che nau. Thil jouse kicheh tan. Keiman hilai mun hin dalha ding kitan, thulhahna hin sem ing kiting, keiman kile ding hitai. Hilai Kailipa Changkong bu muna ki thilha mina mu theilou te nalan nau. He, alou neipan nasei bangin kicheh tah in sem tauvin. Hilai tu, he. Tu dinmuna kona keiman kahin dalha ding hitan. Nanghon jong alou neipan akit kitna hung kibol kit ding ahi a, hijongle, suhboina nanei uva hijongle, keima Zogam Sihtui tangpa henlang koitobang hijongle vang chu, eimi sunga Kuki chate sunga ghost hunter hitam, ahilou le amaho sunga ghost hunter Hindu te la um hitam. Ahin kikou diu ahin, ahinla la tuni jan phat na keiman kahin thulhah hi Jesu Christa mina hilai muna kona hi, nanghon jong nadalhah thei le hin dalha uvin lang, nadalhah theilou tauva hijongle vang, ami vang keima Nazareth Jesu mina, nakicheh u, na um uve, ka um uve ti hetna a chu hung kalsong kahin. Hilai bu mun, lou mun kadalhah, kakipat hilai mun kalkhat kaseh a pat na tu le tonsot geiya kakhonung chan geiya neijui theilou diuvin Nazareth Jesu min kahin tem e. Guys, chan chu tante na, nasa behseh jing e tijat mun jan ana sot val tan. Jong kile tange. Lampi ho chu guys, vot ong tamin na. Kihol thu jeng, kiche thu jeng hi anom ahipoi guys. Lampi ho chu ave jeng vo. Che, nal to. Hi. Guys, chan chu nanga mai jeng ute o. Alou le. Hi. Ban vang, kichuna vang alen e, ban vang che kit tei ding um le kilom e hilai mun hi. Ipi hile guys, kasei bangin keima jong kahin thulhah hita jin, keima itoh khah lou phot le hi mai tan tin. Tujana ghost hunter ibol nauva, hunting iche nauva, ana ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, sopi u le nao Zogam Sihtui channel, ghost hunter eimi ana ve ho jouse chunga kakipah in kathanom in, tengle nangho jal a channel jong ihin khantou uva, 50K subscriber ho jong ihin phah theina diuvin nanghon pan nahin lahpeh un tin, naboncha chunga kahung tauve, chan chu nanga mai taute. Kipah e.